ni vulavula hi bedding ya wena a swi tshama u pfuka a nga songi Gagash. Ani munhu wa futa ni ri mi tshame mi hlangana na mina kwini mi ni vona ni hlangana yini? No, a ndzi tshama ni hlangana swona ya. Ma swi vona. So swi vula ku ri loko ku ri ku ni clean na kwale ndzeni a ku ni clean. No, na ku vona ku na mbedo wa wena swikhigele leswaku i nga ri swikhigelo swa wena swi ringana swa mina swi tiva ku ni xijuzani mara Vanhu wo kuma se mi navela ku ta mi navela swikhegelo swa mina mi nga ku ta ku byelaka xijuzani. ilo muxaka to hambanahambana vito ra mina Mandla Gingirikani ka maxivani khese swinene ka mi joinile. Hey, very ya ka weekend xin'wana xa dangerous and very loko ri keni wena a artist and a wu rhambiwanga helo very wo ve i tshika. So I wanna talk to someone who is one of the people who are influencing or organizing this kind of events that are happening this weekend. Very kunele ka chief ku busynyana ka chief hala risinga la Giyani hala maybe nga tsutsumela kona na hina mo hi twa ku ri va hi khomeleni ni mo ni khoma Gagash la I hope xi hlamula phone a ni byelanga phela ku ni ta xi fonela. I hope xi ta khoma phone Gagash shit. How do you do this thing? Ekas doors. Gagash, what up? Brami. Hey, ni right. I'm not load shedding kwala mus. Oh, ani din ka dorop. Oh, andeni ka doroba ka bale load shedding ya hlupheka yena ngamakaya hi. Ekas doors na nikutimeli. Ilok tutimele na nga tutimele, why tutimela? No. Okay, unzela yini Gagash unzela yini weekend ya dangerous linga kuteni sweswana. Ujela vanhu because you are live on Nkanelo Wa Gingirikani. Hey, ni tolovele ku loko izi fona ma swi tiva ku hi live. Oh, okay. Weekend ya dangerous ikona. Yeah. Ujela vanhu ku event we have an event a Giyani a Risinga view aka chief. La nga na the likes of Makadzi, Beni Mayengani, San Glenn, Dunisani Balui, Papa Rulani, the list is endless. You know, like one by one, Shingantekala Karole. So, it's what Tim Saguris, what I've undoubtedly, Itava security at Tighting Gupu. This was Punaka Puta, this one at Sona, and Winnie Lee. So, Ningovan Abashabi Matikiti. Yakona ka shop right na le ka chikasi wa va kota ku ya nyanyuriwa or ku ya tsaka midivela. Okay, nakutwa Gagash nakutwa ni twe ku ri na maheve makulu ngopfu mi kha mi vulavula hi mhaka ma security ku na tihoyihoyi mi lunghisini mhaka liya musi? Yes swi tshamisekile hi hi agree ya ku ri ta teka mahosi bouncers. Yeah. Mahosi bouncers vona va nga ta va hi rindzini a va sunguli mahosi bouncers ku endla ntirho luwa va ndle ntirho lowu last year hi November va ndla ntirho wo saseka swonghasi so a ni va doubt na kan'we ni va doubt. Vanhu vo tala va ku yingiselaka va ku tiva lani se hi swa ku loko hi vulavula hi munhu la a nga busy na ti-event sweswiwani hi vulavula hi munhu wo fana na Gagash loko hi vulanguta ku organizer na everything mara handle ka swa ku organizer ti-event a swi tiva ku wena i wena masipala Gagash masipala wa Pitori ononkinga a ngi fonela proper. Okay, ni vona u ri busy swinene na ku tlakusa ti-artist ta hina laha ni vone Papa Rulani na Dunisani Balo swi se leswi i swi rhandza ngopfu wena so vanhu lavaya vanhu va ku ngo va ku a ni ngo swilo hi tali ku swi vona ku fana. Yeah. Mina as a businessman and I emphasize I'm as a businessman Yeah. khatale ku business ra njhani but loko swi ta ka that industry
you can tell those people they can pull a crowd bayitisa ndawini irrespective of whether vanhu van'wana va va vona hi tihlo rin'wana van'wana va kota ku byela ku Dumisani Balo wa penga paparilani a nga kahle. There is a lot of things that leswi vanhu va swi vulavulaka, of which mina tani businessman I don't see that. Ni swi vona hi business, these people they can do something for me and I can also do something for them. Like kucincana, if I can loko ni kota ku va nyika mali vona va ndlela ni rhentela service a ni va voni swipengo or vanhu vo ka va nga tlhelangi, because vanhu vo tala va swo tala ngopfu. A lot has been said, ma swi vona na kwala ka social media va ku Dumisani that and that, mara to me a swi fani na swona. Nga nyika example munhu fana na paparilani, the man okay it's fine, mara loko o za a consumer alcohol yeah iba something else. So hi fanele hi n'wi dlaya ku loko a nwini va ndlela no we must try ku n'wi builder a va leswi hi twisisaka nkarhi wun'wanyana swi nga tshuka swi n'wi tirhela, because loko a za na byala i munhu un'wana wa different, so we're trying but at the same time loko lunghiseka ku i fanele a hunguta byala in a way ya ku a hi ri tshika byala. Vula ku before a performa i fanele a va nga nwanga, because leswi swi nga ta humelela loko a nwini a wu swi tiva na yini. So swi tekela vanhu vanhu vo tala va nge swi vonisi swona, but mina hi ku ya hi mehe ni vona na mavonelo ya mehe yo hambana na vanhu na majority. No himpela vanhu vo fana na Dumisani Balo na paparilani ni ve na nkateko wa ku interview wa Dumisani Balo eka Nkanelo Wa Gingirikani, so I know what you're talking about. Mara swi provele ku ri kahle va tele vanhu lava kumaka va na titalenta mara kumaka vo pfaleriwa handle kumbexani vo va hava ti-opportunity. Question tin'wana ti nga ta ku ni vone un'wanyana kwala ka Facebook un'wana a tsale ku why u tekiwa va lava vambirhi. Mina personally le uplifta lava nga koteki ku uplifta. I'm not sure if you understand this. Industry ni nga ka ya ku rana ti-event ni tlakusa lava nga koteki ku tlakusa. So generally you understand ku ri ndlela yini loko ku ri ku capacity your mental capacity yi tirha kahle. Yes, your original capacity yi tirha kahle, so then it has to ku nga ku ringeta mental capacity. Those people like leswi vanhu va swi vulavulaka sweswo va ngo va penga va ndla yini, so munhu wo penga ni wa penga se hina hi kota ku hi lava vona vo ka va nga kahle hi pfuna vona lava van'wana vo ka va nga pengi va ta va buka vona. Mina ni buka lava vo penga lava nga swi koteki ku ndla swilo hi voxe. Un'wana a nga vula ku hi ku mafana aku hapana a ni na problem na swona sweswo munhu a ku mina penga, as long as ni kota ku if I'm capable then why should I worry about that. Because nakubona la ka Facebook u busy swinene commanda vanhu vo tala va ku watcha ki ti cinela erirhungwini. Ni vulavula hi bedding ya wena a swi tshama u pfuka a nga songi Gagash. ani munhu wa futa ni ri ni tshame mi hlangana na mina kwini mi ni vona ni hlangana yini? No a ndzi va ni hlangana swona ma swi vona, so swi vula ku ri loko ku ri ku ni clean na kwale ndzeni a ku vi clean. No na ku vona ku na mbedo wa wena swikhigele leswaku i nga ri swikhigele swa wena swi ringana swa mina swi tiva ku ni xijuzani mara vanhu wo kuma se mi navela ku ta mi navela swikhegelo swa mina mi nga ku ta ka byelaka u ta hita khuzehela se ma kuma se mi navela marovalo kwale ka mina hayi a ndzi fika kwalani Gagash wapenga wena na diwa. No man, because munhu nga langa vula ku demand chi busy ka Facebook a u chawe Gagash u jikajika na ti bouncers na ma security wena la famba kona, because u dzumba u ri busy baba u dzumba u ri ndeni ka swona u dzumba ri ndeni ka swilo if one twisisa. Vanhu va na timbilu to biha, va na timbilu ta ku hindzeleta ta biriviri ku hindzeleta va na timbilu ta ku hindzeleta na biriviri na xixevo xo hindzeleta. So
Yeah, munhu I kota ku zonda a ri kule na wena I nga tshama I n'wi endlela nchumu. I mean like Matsonga a ni swi tivi ku hatred va yi teka kwini. I'm not saying all of them but va koho vanhu lava kumaka vo zonda munhu a nga tshama ku endlela nchumu a nga tshama hlangana na wena u twa ku zonda nje ma vona. So it's normal. Sometimes it's good ku ri wena for your safety I ndla leswi I vona nga ku swi good for wena. Yeah, because munhu a nga vutisa ku u tshembe yini Gagash, u tshembe Yeah. yini? Ni tshembe matimba ya Xikwembu. Ah, no, that's good, man. That's good. Ni heta ku hlamba na leswi na mithlela ku ni hlamba lani ni hlamba ni hlamba miri wa mina ku ri miri wa muka u nga tshama u ya n'angeni ni nunaka na u hlamba a wu tshemba nchumu u tshembe moya wa Yehovha na nsirhelelo wa yena. Na sweswi kwala ni nga kona ni tshame hi miri wa muka u nga tshama u ya n'angeni u xapa a ni ri lava ya ku tin'angeni na it's by choice. It's by choice. Going back to issue ya ti-artist leti a hi vulavula hi tona ku na mhaka leyi nga tshama yi humelela ka event leya u yi hostini ku va na lava nga fika va pulla off van'wana some people didn't show up. This weekend hi nge vi na those kind of happenings. I don't think so. This weekend I don't think so. La ni ku lova tipolitiki ma vona tipolitiki ta ti-event. So but I don't want to dwell much on that. Leswi nga humelela swi humelerini life goes on. Vanhu luzanga matino kumbe swi luza tindleve kumbe swin'wanyana ri right swa ku vutomi byi ya mahlweni kusuka kwalano. Na sweswi I still apologize to the people who have bought tickets to come and see some other artists who didn't pitch. So hopefully next time na vo ti-artist letiya va nga endla leswi va nga swi endla va ta va na ku lunghisa. No believe ku ri for as long as we still have this life there is a lot that is coming. We learn by doing. I mean, it's not always the way so sometimes those are unforeseen circumstances. It happened, life goes on. Talking about unforeseen circumstances, sweswiwani this weekend ku ve na tihoyihoyi la ka Facebook va ku mi biwe ngopfu le Pitori ku ve na swibamu njhani i nga hi hlamuselanyana ka ku humelela yini le The Juta a ku onhiwanga event no. I had a Juta, that was Sunday. Yeah. Juta is next to the saloon. There is a saloon next to Kuala Juta. Kuala video call. I don't near what it happened. So this is Lang Juta. Everyone Arlani can attest to that. So Humelele Leka Juta Le Robotwing. So Melele Robotwing. So apparently Monuloi Anga Ba Adoriwa. When you are saluting Alexander Juda. Oh. So, yeah. So, he's a Nigerian guy. Yeah, and and all that. Mara, even the Papa, that's his sabo, so leswi nga humela a ku nga ri na vuxaka na leswi swi humela The Juta mi tlhe mi ya mahlweni ba mapiyani. After loko hi lo va hi tima music ku hlonipha ku maphorisa va fanele va twana va tirha yes. So I endlela hi hlonipha xiphorisa ku ri va tirha ntirho wa vona. After ka na hour after an hour sa tiporoma a Juta hi tlhelela vutshan'wini. Okay, before ni famba ni vula la ile ndzeni ka doroba swilo loko ku endleke nyana xilo a le thembisa lava nga ta ku va ta rhanga va fonela Pitori yale wa n'wi byela ku nene munhu ku famba laha endoveni luya famba mi ya n'wi rhwala va fa va n'wi a swi teki na 30 minutes thembisa ive bola wa ha yimele ku va lava pathology laha ile va forensic loko va ha ku yimerile kuma se khandziyini na tinhongani laha ile ndzeni ka doroba 30 minutes a swi herile sweswo. Plus loko ko baleseriwa swin'wana aka flat leyi mi nga tshama kusuhi na yona mi ri handle na n'wina swa mikhumbanyana because tindhawu ta ku ti le kusuhi na kusuhani so ekusuhi na kusuhi le ndzeni ka doroba phela le Eastern Cape le ka ku muti wun'wana wu le ka Khakhala wun'wana wu le ka Mageba no hi le ndzeni it's an industrial area. What do you think? So those people who are waiting for something bad about you more vanhu va tindlu to biha they will just spread in swi wrong Juta ni ku vona yo kha u ri busy na swoncane loko u vuya hale kaya Gagash ni nga kuma xin'wenyana hi weekend Gagash hello persistent la hi va na load shedding hello
nakuta a ni ku vutisa ku ri ni vona i ri na swihoncahoncani laha kaya ni nga kuma xin'we hi weekend loko mi vuya. a ni na problem na swona sweswo ku nyikela leswi nga ka mina swi le ndzeni ka mina ni hanya na swona toloverini. Ni vula ku i fuwe swo talanyana so? Ya na 30. Oh, okay. I tihonci ntsena kumbe ku na swin'wana timbuti na yinini? Pheswo swo ya ka festive season. I tihonci ntsena. Timbuti ti lava ku risiwa ni ta pona mi ku famba ni lava na timbuti. Van'wani va hi fonela ende va hi fonela hi ri busy ma tiva vanhu van'wani hi vo va hi disturba la. Mjolo wa hlupha. Va nga titimeli and va ta titimela va ta twa nga ri yo va decline swilo swa. I ta vona munhu se a sende 2 pages. Ku ka complain. No Gagash, no ni khensile nkarhi wa wena but before ni famba a ni lava hi clarify leya yi nga tshama humelewe ya wena na ti-event leti a ti humelerini a wu na beef na munhu wena la xigazini musi? A xigazini unless ku ri na loyi a nga na beef na mina mara up to so far Yeah. ni tiva ni nga ri na beef na munhu laha a ni nyikaku beef i ta kuma beef swi helela kwalano man yaloyo ngo to ni beef na i ta kuma beef. It goes like that ka mina ka wena a ni ri mina ni artist phela mina I'm not an artist. Yeah. So I know how mara na swi tiva ku ri loko munhu a ni nyike beef loko mina ya n'wi nyika beef i ta catch. It's a must. I'm 100% sweswo na titshemba a ni rely ngopfu a munhwini ni believe ngopfu xikwembuni ni believe ngopfu ka mina. I cannot be in a situation ya ku ri ni rhandza munhu ku tlula leswi mina ni rhandzaka swona. There is no way I will do that. Most definitely so. If ku ri swilo a swi hitini swi yimerini na mina ni ta swi tisa the way ni swi tisaka xiswona but lexi ni xi tshembisaka ni hava swi swa mavun'wavun'wa mina ni vulavula swi swa reality ni hanya hi reality ntsena. Hey, no, that's why mina ni ku teka live because I love the next thing ya humesa i audio ya mina. Humesa audio ya mina ku Mandla ite. That's why hi va live. A ni ri la ni wa vutiwe no an interviewer a ni wo vutisa question mina ni hlamula. Yeah, I saw it. So it's a different story kuma ku swi fana na yini. Let's say I'm live somebody online a ni vutisa ku no nyika example a ku wena na Mr Post ni loko ni hlamula leswi ni hlamulaka swona munhu a ku yeswi ya n'wi fikerisa ku yini swi ta swi huma ka yena a ni me ni vutisiwe ni hlamula leswi ni vutisaka swona. Yeah. Lero hi ku kongoma a wu na beef na Ben Mayengani? Mina a ni tivi ni ri na beef na yena. Okay. Kumbe yehe a ni swi tivi swi la na hi mi n'wi interview mi n'wi vutisa. Hi ta va zama loko u va kuma. Mara mehe ni tiva ni nga ri na beef a ni tivi ni ri na beef na switsongo. Ni tiva ni nga ri na beef unless yehe a ri na yona. Loko a ri na yona mina na yona ku njhani. Okay. No but mina ni tivi ni ri na beef a ni tivi ni na problem a ni tivi ku na problem loko ku ri ku a ni tiva ni ri na beef a ni tivi lexi ni nga xi onha kumbe ni tiva ni n'wi onhile swin'wana. Loko ni vona ti-live ta wena so nkarhi wun'wani ni pfa ni hleketa ni ku misa loyi mara a fane a ri ka radio so. Hayi a ni swa va radio a hi swa mina ene swin'wana a ni swilo u kuma munhu i chaneleriwa ngopfu na hi ndlala ma vo i chaneleriwa ngopfu na hi ndlala so mina ni twi ndlala ni tatiwe ma vo ni twi ndlala ngopfu leswiya swa ku yini na tinghoma na toho tin'wana a no ka ni nga ri busy hi swona and a ni nga ndli music hi mhaka ku ni lava ku fuma hi music ni endla music simply because I love music. Yeah, ni tiva album piano not out I not leswaku ni la ku fuma hi music kumbe ni la ku support muti hi music no ni endle music simply because a ni la ku tsaka. That's true. I love singing. I see. And loko ni humesa risimu a ri fika America ni ta kota ku bukiwa America ni humesela ku mina ni tsaka nje like a ni ri ma swi tiva ku ri when we define music it's a universal language through which you express your innermost feeling. It's either you express happiness or sadness. So mina every time I express happiness. Loko vulavula sweswo ni hleketisa hi mina ku na mina phela na mi a ti to huma ti-album kwala hi ku ti kona. Swin'wana swi lava hi swi tikela vapaparulani. No swa hambana ku na ku endla music simply because i la ku bukiwa ma vona so ya mina it's a different one. So what is in me by profession
Mastoko kame Metro Corp. Yes. Outside Ntiro, I'm an MC, I'm an event organizer. This is swinarho ntsena. Leswin'wana mi nga ta swi twa kwalomo ku ta ku ri swa vuxaka bya mafurha. Loko no wisha ku lata ndza career, then ni nga sungula ku act porn. Maybe I think I'm good on that. Can I be an extra loko I deciding sin? Swi wrong. Ani inte ina swikigela swinharhu na. Swi wrong. No, Gagash nkhensa nkarhi wa wena man. No, hi ta hlangana kwalomu ka veri le kwini ka chief. I know, hina mathikithi vele nga ri hi makumini so hi ready for the 24th September. Hello. No, ani ku hina hi ready for the 24th September hi ta vona ka chief hi kha ku Happy Heritage Day. Gagash. No, network ya hi dlaya guys. A nga twani. Ani ku hina se hi ready mathikithi se hina wona hi ta hlangana ka chief hi kha hi ku Happy Heritage Day hi kha hi celebrate hi weekend. Weekend is dangerous. Look na bukwange inga hi niki problem a swi lavi hina. Ya swona vele loko munhu a nga ri kona a nga kona. Leswi swi vonaka poster hi leswi nga ta hlangana na swona le aka chief. Saturday a ku na event yo tlaya yona liya. That's the only event that makes sense to the people. I'm urging people to go and buy their tickets. We're ready. Proper sound, proper setup, proper venue. Oh, before ni famba kuna mhaka load shedding na stage 11 na stage 10 mi ready it side ramos. I love the excuse phela Monday na Sunday not the Tuesday. Maka ti load shedding me prepared. Ya stadium kwasa. Network ya idlayo. Network ya idlayo. I think it ya wachuta na kumunhu ya ku rhanga koka ntambu swi swa proper kuna the generator ta straight proper i nga twa nga ku loko ina n'wi ka twi nga ku maybe in leswiwa to twi nga ku i movha nyana movha ta ku ri generator yeah yeah no Gagash nkesile nkarhi wa yona la ku tlakurisana hala na hala mi veka la generator mana ko itsekwa hi stina mavhilwa ayele no tsekiwa stina ya ku wachuru ya ku koka ntambu yi ta duma generator ulala swa straight yi lava stadium bama la ta stadium basu leswi hinkwaswo no Gagash ready people no na mina ni ready nkesile nkarhi wa wena Gagash nkese nkarhi wa wena swinene nkese na ku va eki promoter ti-artist leti kuma ku a ti na matimba mara i ti veka mepeni paparulani Dr. Dunisani it's a good thing man. God bless you, my man. God bless you, my friend. That's Gagash. You too, my brother. Shit. Yes, I guess that's Ononkinga Angfonele. Okay, baka hina hileswi a hi khome Gagash lani kha hi vulavula na Gagash a kha hi byela ku ri swa yena swi famba njhani loko hi languta vutomi bya yena bya ka Facebook hi vona na leswi a swi endlaku swa ti-events na ku va a promota ti-artist ndlela liyani na event nga ta va na yona weekend leyiwani ku ri 24th September la Agiyani a ri singa view hi le ka chief na hina swi endla hi tsutsumela kona va hi promisini lava nga hi promisa so ayedi august va ka hina veri loko nga bukiwanga weekend leyiwani hayi wo vitsika mina ni ri mi nga tshiki va ka hina mi nga tshiki na mahlweni loko nkarhi ku nga ri wa wena a hi wa wena swa n'wi swi ta fika swi le endleleni n'wana wa n'wena nkarhi wa yena so na mina le gere leswi mi khome swona hi kha hi vulavula na Gagash hi languta vutomi bya yena hi tlhela vona na ti-event ta ti endlaku ku ri timhaka ta kahle swinene ni khensile gas kwa mina ni tile ka Nkanelo Wa Gingirikani ku ri mina le gere ni kha ni ku ek as doors ki tshwele ke lenyora I'm thirsty ni twa tora salute mi nga titimeli